to na hambai mari wo ton ninge inti prahaste ni father na hambai ba ro tam ninge chini haman tomato kaisa sai katala suno rimani bage sen chini bisop sono hambai ba ro sen tabo chini osai katala sen sumbai kheye sen welcome ajok chini father no miya thane chini buku izur tani na jara jago hambai sino khara ojma phang bisabron bisingti singoma ke songwi rojak mani ei mothani boro rokbo haina hai lamjak sa tongmani pholani ngai awon bage belai ke hambai sing pholani yoma ke sacrifice khalai lemani bage belai khapang sarango tei boro lamjak soman bage tei boro no tei bong poribar bongi lakmawo kaitor hamri khlai tungtu tei chini heman tomothaubo kaitor pipeline tei tei bo hamri kotol khlai tungtu tei medical khaitun ngai amana kaisa kok na rabo ngai ma hamai gras nai no khang Salairo, hai bai di kai to ni hami samutangani, hai di samutangani. Kaitor no hani hai hamai mari wo tabu seng chini father no risari nan bage chini taku pohon no jara na ya phari jago ale sungguh raja hambai chutono no ang ikke normusike welcome khailai mani bage tei mothawo pholani ojoma eba sung osai manlai men bai bekas rangai lamjak sok tongmani bagi gabani bagi belai khatungjak norogo ke omo kaisa kaituni seba khlaimani borok baibela tongtuino ruk sawe samno khlai temon bagi am kha kaham tei si bai yaparo tei jotono no hambai tabu arang kok sungai khorok chati taku okra no taku okra kaisi nung putai kita mita kok sagari omo hai father mot hamor meno mani ketal father mani boba hai bukau khatong khajang tong kita kok sana bagi ang no koi jago kita nono jora jago o kok sana bagi tabung no hai no hai nino jora ya pharuka sadi omo thani father no mani nung boba hai mata gai belai na khatong thajak belai na khatong thajak tamne gai sini hentum mothawa sini hada khorok samawne bangai tei hambai mari sing bishop Anil Mur Filiman ni bising tei sing ora hada khorok samawne bangai gai belai na sing khatong thajak sini aro ne je poito khane sini taku bok sing belai na khatong thajak abon bangai sing jatoni ngai ampai phleya hambai mari kaya amin bagi borok belai hambai me kai sini bishop tei joto episkopa tei sini his eminence sini moronmor athanasian sini first metropolitan Yohanan Somronobo borok hambai laikya asuk sana rung yaphano tei ta bortomano tongnai sini his eminence Joshua Mur Barnabas sini episkopa borok hambai laikya ngke sungomo haikeno mothawo manmani bagi belai borok bukha serang laikya tei yasak so laikya gamon bagi angbo haine hai teosia sanamu sungpiro mothani joto poito khlaini toni joto yak tongo tei bongni subasu tongo tei bongni commitment brokni yak farmu awni bisingtini sukjala joto kasalaimano angni sak pangbo tei joto sin mothani okra samung khlai tonai jotoni arni kisa khaya phalaimani bai tino program rok soliwi omo hike sino coordinate khlai rimanka kebuni phanbai mangla khamung joto poito khlai tonai rok omusu khakwar khakaham te yakwar khai ya phalaimani bagi borokno bo haina hai hambai kifiri mari phiro sini believer eastern church ni ingai okra phangni ingai angni ji sak baithang perjena tongai hambai ribo joto poito khlaini rok